Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Mok Su ni buke gapo, masuk dale PAS. Mok Su ni daripado tahun 83 jadi ahli UMNO. Tetapi hari ni buke ngasano ore pakso tidok, Mok Su tok soh. Ha. Cukup doh lah, lamo doh. Kito nok cari pemimpin, nok wi buleh ore pimpin kito. Maso kito susoh. Ha. Maso kito susoh, kito nok lah pemimpinnyo. Pah kalu pemimpin, maso kito susoh, dio tok leh tulung, takdok guno lah betul. Harap-harapnyo, mace ye hormat kito Kak Lah, Ustaz Mat. Tepak mano, tepak mano pun dio turut. Ha. Takdok lepah-lepah doh, dale UMNO takdok, takdok ore tulung. Tok sir lah kito begitu. Sebab kito kena demo, kito kena nge demo. Demo tok kena kito. Ha, pemimpin tok kena kito. Ha. Tapi kalu ikut mace mano, tok payoh lah gitu. Kito ikut hok buleh. Ha, hok buleh ikut. Ha. Mok Su tok sir duk ngodoh UMNO gini, PAS ni tok sir. Tapi dulu, Mok Su nok royak dok. Tengok dewan PAS ni, sebab kena iban ni tuo. Sungguh, Mok Su royak. Ha. Sungguh lah, Mok Su tok takut kalu hal politik. Ha. Weh, Mok Su duduk Tasik Garu dulu. Tahun 83. Budok-budok PAS nok gi tepek, nok gi pojok dewan tu atah jale, buke Mok Su. Dah. Tunggu, hamba. Maroh ni, nok royak ni. Ha. Tapi lepah ni, saat-saat masuk tahun 2003 ni ke. 2023 ni raso mari mikir banyok. Banyok Mok Su mikir. Ha. Jadi takdok guno lah kito main politik, kito kena ore, ore tok kena kito. Yo, yo, yo. Ha. Sungguh, Mok Su royak. Saloh sungguh Mok Su royak. Ha. Duduk tepak banjir ko mano ko sapo dio? Saloh nge Ustaz Mat je pak dio. Tok mulut dia tinggal. Okey. Ha. Takdok ore lain gi tanyo kato, ado air ko weh, ado berah ko? Takdok. Takdok ore nanyo. Sungguh pun Mok Su royak itulah. Jadi Mok Su tok sir lah. Buke nge kerano ore pakso gapo tidok, kerano hati Mok Su sendiri. Ha, Mok Su tok sir. Mok Su dio kato Mok Su tok sir, Mok Su tok sir. Ni buleh royak. Ha. Mok Su takdok malo dak lah. Mulo ayo Mok Su tok nyanyi. Takdok malo mulo ayo kato Mok Su pun uduh. Mok Su tunggu. Mok Su tunggu. Ha. Tapi kalu dio kito pale belake tok sir lah. Lamo doh kito hidup. Ha. Kito pun tuo doh katek. Tuo doh katek. Mok Su. Ha, mato pun tok napok, Mok Su beloh tok napok. Tok sir lah. Cukup doh. Lepah tu setakat tu lah. Mok Su wi patun so. Ha. Ni Mok Su wi patun so. Ni ado ko deh. Nok denga ko patun Mok Su? Begini yo patun Mok Su, sene dok. Duduk senu selik di atah. Jatuh ke tanoh, patut di air. Duduk di dale UMNO ni Mok Su raso tok ketak. Marilah kito pakat undi bule. Setakat tu lah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mudoh-mudohe negeri Kelate ni kito pege lah, buat kito tok soh wi kok ore lain.